นี่จะมีเป็น Blu2light แล้ว So you already have the Blu2light driver in linear shape. DALI 2. DALI 2. Yeah, DALI, not Blu2light driver, but DALI 2 driver That supporting two channel. One address, two channel, or two channel. One driver, two channel. One address or two address. Two address. Two channel address. means I call this address. Address. Yes. Yeah. Because that is the DALI 2 or DT8. Yeah. The DT8 Mm. means we can support, but you have to use this ถ่ายให้ที่ก่อน controller. Controller. Yes, our system ถ่ายเลย support ตอนนี้อัดวิดีโออยู่ครับ DALI 2 we call in the market. DALI 2 or So one controller can control how many drivers? 64 addresses. 64 address. 64 address. So this driver already consume two address. Only this is one address. Oh, This is Four. four address. This four address. Four address. Of course, supported by 24 volts, but in any case, four address. In case you have a two address driver, Yes. that means you consume two. No. One. DALI 2 is one. Means under this controller, we recognize under one. One. But we sorry, two channel. Two channel. The difference is only you need only one driver. Driver. Yeah. But that driver has two address. Yeah, right. Okay. So you save one driver. Yes. Instead of two. Yeah. So this one controller 64 channel, Mm. okay, and 16 group. 16 16 group. Yes. Later I will come back to you. ไม่ใช่64นะ64อุปกรณ์ อุปกรณ์64 address ไม่ใช่64อุปกรณ์ หนึ่งคอนโทรลเลอร์64 address แล้วก็ได้14ลูก 16 group Yes. 16 group And you can connect these 250 controller under one system. So imagine 250 controller 250 อันในหนึ่งระบบ 16,000 pieces. Well, what will be a lot A lot. on the single because there are some OEMs they fix every one of this into one fitting. The lighting designer they don't want to see that on this. Yeah. They ask you to hide somewhere. Yeah. คือในงานของเขาก็จะต้องใช้สัญญาณดันที่ในการพ่วงจำก็เหมือนกับออนแบบถูกไหมครับ ใช่ แต่ยังไงก็ต้องมีไวริ่งด้านหลังโคมเยอะแยะมากมายระหว่างอุปกรณ์ด้วยกัน So you still require the DALI signal wire Yes. plus minus. ยังไงก็ต้องมีสายสัญญาณ DALI DALI doesn't plus recognize just the plus wire. minus. ก็ยังถือว่าไม่ได้สาย No, LN No priority. No priority for มัน that. ไม่ได้มันต่อได้หมด 1 to 10, yes. แต่แค่ว่าความหมายคือมันจะสายมันก็จะมีรูหลังข้างบนเดิมมันจะไม่เหมือนกัน But any case, yes, it has to be connected. Okay. Of course, individual no need to connect it, but Yeah. This one basically connected to all. แล้วเขาจะไม่มีไดเวอร์ที่เป็น all in one ที่มีคอนโทรลกับไดเวอร์ในตัวโดยที่ไม่ต้องลากสายใช่ไหม So you still don't have the all-in-one driver that have controller and driver inside in one Not unit. yet. Coming. Coming. When, please? Next year. Incorporate to the driver. Maybe next year. Next year. Maybe next year. Wow. มันก็จะไม่ได้ต่างกับระบบเดิมเท่าไหร่แค่ว่ามันตั้งค่าผ่านมือถือแค่นั้นเอง ใช่ คือยังไงมันก็ต้องมีเคเบิลโยงระหว่างอุปกรณ์ Yeah, you still need cabling. And what is the beam angle of the sensor? The We have occupancy? data spec, but it is different here in the demo box of the ceiling. It's depending on height. And we have So certain angle. you have different choices for us to select. No. For the suitable height. One type, but of course we have industry controller. For higher ceiling. higher Yeah, ceiling. like 10 meter or more. Yes. Different type. This is a more commercial office or a shop. We use this one. And this one also include the daylight harvesting sensor. Yes, in the design, yes, but in the software and the firmware we have to update.
because daylight harvesting function Yes. will be available. I think in 2 months time, December. This is Okay. our schedule. Okay. But at the moment, this controller has movement sensor. You already seen, right? Movement sensor and brightness sensor, Yeah. and also timer. Timer function. Yeah. Time setting is also available Yeah, in the app. in the app. Yes. Yeah. This is available. Do you have a smaller one that I can put into the luminaire? Or you have only one size? This Or one, only that this size? one. This is for the luminaire. This is for the ceiling. Oh, for the ceiling. More 1-to-1. This is more 1-to-multiple. Yeah, multiple. Yeah. 64 luminaire. address. Yes. Yeah. Because if you have to put individual controller, it is cost-wise it's quite expensive, not so competitive. Yes. But if you use 1-to, let's say 64 address, Yeah. of course this is not so expensive. So we have our competitors who are trying to do 1-by-1. Of course, good, but it's quite expensive. Yeah. But we just have solution. Yes. One for multiple address. For 64 address. Yeah. Then it's amazing. This one controller and one power supply, and it's nothing. Have the software from the app store. Then you can do whatever you like. Okay. Of course, you are free to use Yeah. VS Daily driver or computers is up to you. Yeah. But if we cannot sell this driver, actually this is part of our service, right? And this cost-wise is nothing. But you have all these advantage. This Yeah. is our the solution. Yeah. for So Eric, customers. please ask me to prepare Yes. samples and price for us. Yeah. We still don't have this. Yeah. And Great. we would like to have the linear DALI 2. DALI not 2, available, yes. DALI 2 and our tunable module. Tunable. Yes. We already have your tunable. Oh, version. yes, yes. Yeah, Only yeah. once we have a DALI 2 driver, then you can immediately do it. Yeah, and this sensor and controller. Yeah. Yeah. I think this one we already have power supply. มีแล้วใช่ไหม So this power supply, you can use 10 pieces, but if you have So this one bigger one, DALI power supply can control 10 yes, can Max maximum. 10. Yeah. yeah. And This one also supplied by this. Yes. yes, Okay. this is power for this controller. So this count one. Yes. Yeah. If you need more than 10, then we have extended different time up to 64. Okay. Yeah. And one an ocean switch can control how many luminaire? It's up to I think 16 group and also You need to check. I have to. So the an ocean switch they will send command to this one or not? yeah, they send command to yes, this. Yes, the same command. Yeah, they send command to this. Yeah, Yeah. same command. So the distance, what is the maximum distance? I think basically should be the same, right? Should be the same. I will test this auto. โอเคเดี๋ยวตามไปดูไกลแค่ไหนตอนนี้ยังได้อยู่ต้องลงไปชั้นล่างชั้น2ได้ไหมตรงนี้ครับแจ็คเอาไปลองกดดู So I think let him try let him try yeah should be basically should be the same with this. okay with the app This is the Innotion system. อย่างนี้ก็ไม่ได้ต่างกับของใช่ ทุกเจ้าเหมือนกัน ใช่ ฟิลิปก็เหมือนกัน ใช่ ยังไงต้องมีเคเบิลระหว่างอุปกรณ์เพราะมันใช้สัญญาณดาลี่ ถูก เจอกัน Okay, it works. ได้ครับได้ ลงชั้น2ไม่ติดแล้วโอเคไม่ได้แล้วแจ็ค ถูก ขึ้น ฝั มา ถูกฝัอย่างนี้ก็สุดท้ายก็ต้องมาดูแล้วว่าอันไหนเวิร์กสุด ฟังก์ชันอะไรเยอะที่สุด ใช่
the distance of these switches is shorter than this ถาม one, มีคำถาม right? ในแอปไหม Any question คิดไม่ได้ชั้นสองไม่ได้ มันอุปสรรคมันเยอะแรงหนาเกินมันทะลุผ่านไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมัน He would like to know whether he can set at the looping scheduling, the loop scheduling. What do you mean loop schedule? Like he set for 2 p.m. Yeah, This is daily is the function of time. and then let it run every day. Yes, every daily basis, yes. Can Okay, you show him? later, yeah, I will show you. เดี๋ยวก็จะทำให้ดูใช่ไหมก็คือเนี่ยทำรูปก็คือทุกวัน แล้วอาจจะเว้นเสาร์อาทิตย์ได้ใช่ไหม อันนี้ผมอยากแต่ผมอยากได้ลูกสี่ ยังไง เดี๋ยวสมมติเราตั้งบ่ายโมงถึงบ่ายสาม อืม ผมตั้งแค่2 ซีนมันก็จะวนแค่ซีน 1จบซีน 2จบแล้วขึ้นซีน 1ซีน 2ซีน 1ซีน 2ซีน 1ซีน 2 คือเขาน่าจะวันหนึ่งเปลี่ยนได้หลายแบบโดยที่เราตั้งไว้ที่เดียว ตั้งไว้ที่ แต่ เดียว ของเขาน่าจะเป็น What would be the maximum seats that we can have? 16. 16, 16 16, seats. I have to check it. 64 plus device and 16 row and should be 16 seat or 16, something like 16. 16 seats ประมาณ16 seats. Okay, let me compare it. I have a data sheet. Yeah. And then he would like to ask, is it possible to make it the scene ยกตัวอย่างที่เมื่อกี้ยังไง เช่นเราตั้งช่วงเวลาที่เป็นบ่ายโมงถึงบ่ายสามใช่ไหมครับ Like we set up 1 p.m. to 3 p.m. ซีนแรกเนี่ยเราให้มันทำงานในช่วงเวลาที่เป็นทุกๆ5 นาทีซีนจะเปลี่ยน Shall we set the first scene? It can be changed every 5 minutes. ทำไมเปลี่ยนเลยก็ไม่ใช่สมมติก็ต้องบอกอย่างนี้ดิรอบหนึ่งอย่างเช่นช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยให้มันเป็นสมมติ 6,000K 50%แล้วช่วงนั้นเป็น3K อะไรอย่างเงี้ยต้องเป็น1ระหว่าง5 นาทีเป็นเวอร์เป็นอะไรคือเหมือนเป็น อันนั้นเป็นคล้ายๆสักการ์แต่ จะพูดว่าคล้ายๆสักการ์ ไม่แต่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นผมอยากให้แบบมันเปลี่ยนแบบทุก5 นาทีแต่สมมติว่าผมตั้งแค่2 ซีนหรือภาพออกใช่ไหมผมตั้งแค่2 ซีนก็คือให้มันเปลี่ยนทุก5 นาทีมันก็จะเป็น1 2 1 2 1 2อย่างเงี้ยไปเรื่อย His question, he will have to set 2 scenes from 1 p.m. to 3 p.m. ก็ต้องคำถามต่อว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น These 2 scenes will be จบเลย changed. เนี่ยพี่ถึงบอก มันไม่ได้ เพราะว่าผมเห็นมันมีฟังก์ชันที่เป็นโวลูมซีนอยู่ เข้าใจแต่ว่ามัน มาทำก็ดูดีกว่าว่าตรงไหนแล้วคุณเตะตรง In ไหน the app, he will show you what he would like to do. จริง คุณ ๆให้ไงนะ okay. This is a sequence. Sequence meansอันดับ yeah. ก่อนหลั It's ง a sequence you have to use this color changing. Only this is a sequence. Scene here means scene 1, scene 2 is okay. Let me show you what I made this. Okay. First step. Yes. I made this Dali address, right? Dali address. So 9 Dali address. Nine. After second step is you have to make this functional group. I made 3 different functional group: RGB white, single, and tunable white. This is second step. And after that, we call. We have to make the scene. scenesซีน yeah The reason why we have to make this scene is you have to connect later. There is also sequence and movement sensor, a daylight sensor, and timer. All has to be linked to scene. Right. okay So that is why we have to make this scene in advance. So if you look at this, คืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องถูกเข้าไปใช้อยู่ในซีน เข้าไปใช้อยู่ในซีน เพราะงั้นคุณต้องเซตซีนขึ้นมาก่อน มันถึงจะแอดอุปกรณ์เข้าไปได้ so basically we have 9 Dali device address, Okay. and then ตอนนี้มี9 device using this 9 address, we make scene. So Yes. for instance, I make RGB white to blue RGB white and as a one scene. yes Okay. So to make RGB a white, blue is one as a one scene. So you have to set the master should be 100%.
And also channel, always you have to put this active 1, 2, 3, 4. ก็คือเป็น 4 channel. RGB Yes, 4 channel. 1, 2, 3, 4. But RGB white. So only blue 100% and master 100%. This is the way how to set this scene. In right? one scene, any possibility to have a few luminaire, like this one? No. Cannot. Don't confuse about this.